bida no ta bo bida, bo bida ta bo bida, mi bida ta mi bida. Mi dolornan no mester ta bo sufrimientonan, mi problemanan no mester bira bo preokupashonnan, pasobra ta mi bida, mi forma di biba, ku mi suerte i mi mala suertenan, ku mi bondat i mi maldatnan. Tantu hende ta preokupá pa bida di otro, kiko el a hasi òf keda sin hasi, dikon tal kos a pasa, i asina nos por sigui menshoná. Ora mi ta den mi goso, tur hende ta ku mi, ora mi ta den mi dolornan, poko ta ku mi, ora mi ta den mi problemanan, niun no ta ku mi, pero tur kier biba mi bida, tur kier sa kiko mi ta hasi, Dikon mi ta einan? Kon m'a hasi pa mi yega einan? Dikon mi bida ta asina? Mi sufrimiento por ta alegria di otro, mi tristesa por ta viktoria di sierto hendenan. Pero mi no ta rindi, mi no ta kore skonde, mi ta sigui lucha pasobra mi lo alkansá i superá tur mi preokupashonnan ku ta eksistí den mi. Sa tin momentonan ku mi ta haña rabia, rabia pasobra kos no ta bai manera mi ke pa e bai. Mi ta kuminsá grita i mi ta bira desesperá, zundra, usa palabranan ménos ideal. Mi no por yuda, mi emoshonnan ta dominá mi. Mi ta sinti mi será i den un skuridat i hopi friu. Mi a tuma tempu pa yora, deshogá i mi a sinti un alivio, un forsa natural ku a bisa mi sigui lucha, sigui kere den mi mes, no wòri ku hende, loke nan ta pensa, loke nan ta papia, pasobra hende ta keda hende. Nos kada un tin un propósito speshal den e bida. Nos a bin pa traha, nos a bin pa lucha, nos a bin pa biba. E bida ku nos ta konstruí, e bida ku nos ta visualisá dor di e lèns di nos wowonan. Mi no kier sufri, mi no kier yora mas. Mi kier gosa, mi kier baila, mi kier rekordá e rekuerdonan di mas speshal. Mi kier hari, mi kier tin un otro oportunidat, mi kier preokupá ménos i mi kier gosa mas. Mi bida no ta bo bida, laga mi siña di mi erornan pa mi por eksperensiá mi propio bida sin wòrdu strobá p'e bida di otro hende. Mi bida e ta. Esaki ta mi bida, laga mi biba i stòp di mete den mi bida.